Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. To lalo don marlitum, pini abangke neli dak college alongsi do. Non abangke pini rethot ningkanvang pusitame Teachers Day katalon pon. Lasi neli ahin pen mate neli channel along pen masi neli angton a-teacher mate komatsi kethan abang mate komatsi la lo than abang. Lo than abang ta masi isi teacher pupo mate kopine lo than abang dede mate kopine la kethe kere ason kachethan an pusitame halatum aphan pusitame teacher pusi pupo. Lasi angton kadokave kachingki me asar, miss, angton aphan an sitame Happy Teachers Day akardom pajir-iklo, kardom. Non abangke neli nanglitum aphan non Rangsina College along Teachers Day katalon pon adin nangpaklang pon-ikpo. Degree ahin abangsi nangpaklang ponpo don marlitum. Lahelo Rangsina College he don atum. Rangsina College lo. Pen ke ladak Teachers Day katalon. Angton teachers atum an sitame nangpaklang ponpo. Mate kopisi hadak kedo ma. Sir, happy Teachers Day. Happy Teachers Day. Sanjit sir. Not minister. Angton a-teacher lo Rangsina College lo. Amat ke union body atum sitame dak arlosi dolo. Photo session. Jo, lahelo Rangsina College Teachers Day akeng lo, lapen ke labangke refreshment. Labangke dak Rangsina College non present VP sir lo, lapen ke magazine lo. Happy Teachers Day. Lapen ke, lapen boys common room di. Lasi non abangke, YouTube mo nang. Non lang nelitum Rangsina College a-teacher lo, pu abangke exam chaklo, amat han abang bes tong dia. Sir. Than bangphu bangphu atum, arni kini ke mo pini Teachers Day. Teachers Day ke komat bangso Rangsina College, Rangsina College along nelitum kachinghon Union Body GS sir lapen VP sir pen kechenglok manpeng kedo Union Body alanglitum patirpi ponsi ilitum bangso Rangsina College along Teachers Day mate than bangphu bangphu atum aphan arni kini hon along nangkachetongdun kethe kini kadokave aphanta neli pen kardom pajirlo nanglitum. Tangte pining 2022 mate ningkan 2022 aningkan abangke ilitum than abang atum aphan katalon arni lo, lasi pini labangso video abang la-ansi ington pon-ik hokpo. Kardom, dome thakme.